Oya wasiara salabuki may nakaulebu na kiyala tilebu au samoro ko tunga en radio Fiji 1 nando may biti na po ang ganbiyan yan. Ebi nakabeyaw na radio Fiji 1 nando may biti na po ang ganbiyan na evangoliti ay rakiraki. Kay mami na marama ni Northland, kay mami daw talenta ka na en radio Fiji 1 nando may biti na po ang ganbiyan yan. Na radio Fiji 1 nando may biti na po ang ganbiyan yan. Ni sambul binaka se ko ngona bangaleleka ni nonde tukutuku era to sana ba tulewata kana committee ni parliamenti ka ba tokai na parliamentary privileges committee na veka mena ba edori be tupo ndonindalo endo na leo ni toni be sanga ka lewena na songo ba politiki na National Federation Party watau na ba tulewana sipiga ni Mboselawa Dr. Chigulubeni ena mataga ni kuwa ni otine kena rongo dina veka e tuku ndonindalo be Dr. Mahendra Reddy na Minister Nibuli ena noa. Tukuno roti mumukiapa na ililu ni Tony Beisanga ni nasenga ni bengati itaka ni tutu ni beli utaki ena isongo ba politiki na Social Democratic Liberal Party se Sodelpa na mbose ba yambaki ni Sodelpa ena maki mena waidhuri ena tolu na madhao meongo ena ngaindingite ikine endua na ililu bou. Ebo waidhuri ongo ni oti na kena toribaki na Beisau kina yabu ni babulewa ni songo. Tukuno roto imumukapa kina FBC News ena mataka ni kuwa ni sa kena ngauno bua mena solia na ngalala kina itutu babili utaki ni songo. Esona yadha ka rabengati taka ni tutu babili utaki e wili kina na leo ni parliamenti o bile ame ngaboka ratu isoti ko da kina Prime Minister Eliu Sitiveni Rambuka. Wakarita kana nonde Eliu ni mate ni tu borenge mani marama ena loma ni parliamenti ni mataka ni kuwa Nindondolo merakilane lewe burubura na veka yadho kina nondo bonua ena ngauna rabu kina na thangilamba o Winston. Kuriomba ni marama ni laki beisiko na mate ni tu o China, New York, Turkey, Papua New Guinea ena kena laki beitano no ataki na be bonua e rawa ni rabe buga maikina na be mate ni tu ngo. Ngo oka kina na kena bukina be bubale na be kornibuli kena be balnimbula era bagadadani. Kinangito, e vingoma na dori wabulidhi ni timi ni Vodafone Flying Fijians John McKee na vitu na lao pakabautaki kasana tiki wutoribaki e na bula katumai. Warita ko McKee ni sa tuba rau me na toribaka na beisa wongo paka wasibe na tiki na eboda na kena do baidori na scrum e na kena padurumi na polo e na ngauna ni scrum e na dondonu be rau na itutu e rua na flanka ke na namba walu me rau na tuba tiki route ni 5 mita may nabuno e pador tikina na scrum. Warito McKee ningo e ndo na tikina e nabukira to kina bagalebu na dorbo me baka nindo mata o bagalebu be rato. May dabekir na bagaleleka ni nonde tukutuku ni bagading binaka. Bulan ko salo ni tinay korbotan ando tali tak na barong menang bula FM namban dua ena sere. Dolvina gua saukur todo tali tak na bula FM. Nimbula narango lavinia to ken korro ena kasi. Ando bakrong en bula FM namban dua ena sere. Bula binaka ya makereta mengandi na SBA nambula FM namban dua ena sere. Ba korbo ta sanga talent on station ni rolerua en namban dua nga nambula FM namban dua ena sere. Bula FM namban 2 NSR